Ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana bujana no kubohoka, gukira ingwara, gukora ibitangaza, birajana mu gihe c'ikanguro. Bisigura ngo ikanguro turiko turarisengera, tunitegurira kuryinjiramwo rwose. Ibi rero ugiye urabibona, uze umenye n'ibimenyetso bizona kumenyesha ko turirimwo, ko twamaze kurigeramwo, kugira ngo tuzobandanye turirweberemwo. Ryaratanguye burya, ariko murabizi yuko muruzi uhera aho amazi akugera ku birenge, hanyuma akaduga kumwe rwa ruzi rwava imbere y'Imana. Uko vyagenze niko biri ku bijanye no kuba mu ikanguro. Amazi akugera ku birenge, hanyuma amazi akaduga akagera ku mavi. Umukristo aba ariko arisununura, yamaze kumenya gusenga, agapfukamika amavi yiwe akabwira Imana. Amazi araduga agashika mu rukenyerero. Mu rukenyerero yamaze kugera ahantu ahagarara mu kwizera, yakuze mu kwizera. Hanyuma urya muntu yari karagenda muri rurya ruzi rwava imbere y'Imana, ngo agera ahantu rero mwidamba, ahantu hatashobora kugendwa n'uwugenda gusa, ariko hagendwa n'uwoga. Haleluya, hagendwa n'uwoga. Rero tuzoshika mwikanguro ritari iryo kugenda n'ibirenge, ritari iryo kugenda ngo bigeze ku mavi, bitari ibyo mu rukenyerero, hamwe tuzogera ahantu tuvyogamwo. Ibi ni ibimenyetso rero tuzogenda tubona ku kwihana ibyaha, kwezwa, uku kubohoka abadayimoni bakava mu bantu, uku kuvugishwa, kuvuga indimi zitamenyekana. Hariyo abantu muri mwebwe bataravuga indimi zitamenyekana, rindira gatoya, rindira gatoya, buratambuka, wegera imbere mu idamba, ubanze ushike hahandi udashobora kubikontorora, uzosanga uriko uravuga ya ta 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 ra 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 ra, mu yandi majambo rurantwaye, rurantwaye, ra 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 ra, nk'utwawe nyene n'uruzi. Haleluya, rindira gatoya, ni ngaha imbere gatoya. Nico gituma ikanguro rirahindura sosiyete burya, kubera ibinyene biba mu bantu, abantu bakihana, uwahora yiba akareka, uwahora akora ibitari vyo muri sosiyete akabireka, akumva aratinye. Burya ikanguro nyakanguro rirahindura abantu, rirahindura sosiyete, rirahindura ikibano. Haleluya. Ntibihera mu ishengero gusa ngo bigume mu ishengero gusa, ariko birasohoka hanze bigahindura abantu. Ikanguro rero ntitwarijamwo sawasawa, ntirizoba iryacu gusa, ariko rizorengana ishengero, abo hanze bashikigwe, abapolisi aho hakurya bashikigwe, abagwaye mu bitaro bashikigwe, abakora muri INSP baze bisanga turi hano byacanganye, ubu bushobozi bwagiye bubashikako, abarengana babandi bitwikiriye bizobashika ko mu izina rya Yesu. Tugende turahinduka, tugende turahinduka, bishikire mu kazi aho ukorera, kuko uzoba wahindukiye hano, ababanyi bashikirwe. Ikanguro nyakanguro rirahindura abantu, rigahindura ibintu.